Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 24 December 2023. Okondedwa mu usiku wa lero tipitilizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti musataye mtima, nyengo zanu zowawa sizamuyaya, imanibe ndi Ambuye chigonjetso chidzaoneka. Ndipo mu usiku wa lero ndi phunziro namba 4 limene likuchokera pa Exodo chapter number 17 kuyambira ndimeke yoyamba mpaka ndime namba 7. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti gulu lonse la Israeli linachoka ku chipululu cha Sini ndi kumayenda malo ndi malo monga momwe anawalamulira Yehova. Iwo anamanga misasa yawo ku Refidimu, koma kunalibe madzi oti anthu onse ndi kumwa. Kotero iwo anakangana ndi Mose nati, tipatse madzi akumwa. Mose anayankha kuti, chifukwa chiyani mukukangana ndi ine? Chifukwa chiyani mukumuyesa Yehova? Koma anthu anali ndi ludzu pamenepo, ndipo anang'ung'udza pamaso pa Mose nafunsa kuti, kodi nchifukwa chiyani unatitulutsa mdziko la Igupto kuti ife ana wathu pamodzi ndi zoweta zathu tife ndi ludzu? Ndipo Mose anapemphera kwa Yehova, kodi ndichite chiyani ndi anthu awa? Iwo atsala pang'ono kundigenda ndi miyala. Yehova anati kwa Mose, pita patsogolo pa anthuwo, tenga ndodo imene unamenyera nyanja ya Nailo pamodzi ndi akuluakulu ena a Israeli ndi kunyamuka. Ine ndidzayima patsogolo pako pafupi ndi thanthwe la ku Horebu. Ukamenye thanthwelo, madzi adzatuluka kuti anthu amwe. Motero Mose anachita zimenezi pamaso pa akuluakulu a Israeli, ndipo iye anatcha malowo Masa ndi Meriba chifukwa Aisraeli anakangana ndi kuyesa Yehova ponena kuti, kodi pakati pathu pali Yehova kapena palibe? Ameni. Mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti nkulakwa kwambiri zedi kuthamangira kumkwira ndi kulankhulira Mulungu zamwano pamene takumana ndi chokhumudwitsa m'moyowu. Ameni. Nchinthu cholakwika kwambiri kuti ife amene timamudziwa Mulungu tidzingothamanga kuyankhula kapena kumuyankhulira zamwano Mulunguyi pamene takumana ndi chopsinja m'moyo wathu. Okondedwa ndikambemoona mtima, anthu amataka kumana nchokhumudwitsa, koma tikumakhala kuyankhula ndi kufika poyiwaliratu zikuluzikulu zodabwitsa zimene Mulungu adakhala akuwachitirako pofika lero. Ndi kuyankhula pano alipo ena amene kunena kwa zona akumanadi ndi msautso, akumanadi nchokhumudwitsa chimene amachiyembekezera sikidatheke, pena pakeza semphana nchiyembekezo chawo. Okondedwa, m'malo monena kuti akhoza kupemphera nanena, Ambuye kodi pamene ndakumana ndi izi ngatani? Ayikhani sili choncho, koma tu amayankhula, ifeyo ndife anthu atsoka, anthu opanda pake, athu m'matsoka omwewa, zathu nzotere apa nzotere, koma tupenanso a Mulungu isandithandiza ine, kukampasa mpiri zedi moyo wawo. Musiku wa lero ndikukuwuzani ndikulakwa kwa mpiri kutero. Habusa ngati zimawawa inde munthu ngatani chifeke ndikulalikirani kaya panopa kukuwuzani chotera kuchita mnyengo ngati imeneyo. Kunena kwa chilungamo ambiri amasefeka chikhulupiriro chawo ndi zowapezekera. Nthawi zina tikumakhala kuti anthu amakana kuti nyengo imeneyo afikire. Nthawi zinanso kumakhala kufuna kuti moyo udziyendera maganizo anu osati chimene Mulungu wakonda. Ndimati ndikutsimikizeni musiku wa lero, mufune musafune, nthawi ina moyo wanu udzayenda osati monga mwa chiyembekezo chanu. Ayi, nthawi zina zimene mudanena mawu, ine izi sizingandichitikire, ine zosatheka izi kutere, ine apa nzosatheka kutere, zimene simuzifunazo zikhoza kuchitikani, zimene simudaganizeko kuti zikhoza kupezani zimenezo. Koma si garantiya kuti munyozere chauta,
si chifukwa chokuti kuti mukhale olalata ndi omchitira mulungu mwano. Ayi, iye amene akulengani akudziwa, iye amene wayenda nanu akudziwa mmene angachitire ndi moyo wanu ndi mmene angakuthandizireni amadziwa. Musamathamawo. Ayi, tamundimva kodi ndiyankhula kuti bwena muno ndi olalata kwambiri zedi ndikunkhala ngati ndunena exactly zimene akhala akunena ngakhale lero lino masana lero akamba zomwezo kumene akambatu zinthu zambirimbiri athamawu atipopeza akumana mchipinjo moyo wawo. Tandimvetsana abale okondedwa, pamene mulungu avomereza kuti tikumane ndi chotisautsa amakhala kuti alikale ndi yankho komanso thandizo pa chotisautsacho. Tamundimva ka pointi ndakambayi munafunika muyidziwe kwambiri, kuyikhulupirira ndi kumayenda nayo. Ngati ndi Ambuye wavomereza kuti mukumane ndi msautso, mukumane ndi nyengo ina yake, iyeyo mulunguyo amakhala kuti m'manja mwake alikale ndi thandizo, m'manja mwake alikale ndi yankho la nyengo imene inu muti ali mukumane nayeyo. Amakhala nayo yankho. Palibe chomudzidzimutsa mulungu pamaso pake, chokuchitikirani, chokugwerani. Ayi, nyengo zina amati zikamfikira izizi ine nchita ichichi, ndiudziwa kuti iyeyo andidalira, ndiudziwa kuti iye abwera kwa ine, ndiudziwa kuti apemphera, ine ndimpatsa yankho ili kuti zioneke kuti iyeyo ndine timalumikizana, ndipo inedi ndine yankho lake ndi thandizo lake. Sadzavomera mulungu china chake chikugwereni chimene iye alibe yankho lake, alibe thandizo lake, kulibe. Abusa muti chiyani? Moti ine ndakumana nazo inezi mayankho kwa mulungu aliko, yankho langaso eya. Yehova alikale ndi yankho, alikale ndi solution, alikale ndi njira imene mukhoza kutulukira mavuto, alikale ndi thandizo mdzanja lake. Mulibe kusowa mwa Yesu. That's why David anamawu, Yehova ndiye m'busa wanga, ine ndilibe kusowa kena kalikonse kamene mtima wa munthu ungafune mnyengo ndi nthawi ina iliyonse, mdzanja la Yehova kalimo kale. Adakati kuti alibe yankho Yehova sakanavomera kuti inuyo mudutse mchimene mudutsa mochi, kuti zikugwereni zakugweranizi sakanavomera. Akhulupirireni, ngati walola izi zichitika, yankho lakenso la izi lilipo. Sadzakhala woyipa kwa ana wake yawo chauta, izosatheka. Ameni. Chanzeru ndicho kupemphera, kufunsa chitsogozo chake pa kusautsidwa kwathu. Ameni. Munyengo ina iliyonse chanzeru ndicho kupemphera. Sinzeru kulalataku, sinzeru kunyanyalaku, sinzeru kutsogoza maganizo anuwa, sinzeru ayi. Zingopitiriza kukuperesani mumtima mwanu. Chanzeru nambala 1 ndi kupemphera mukatenge mayankho pamaso pa mulungu. Zimene muti akatenge pamaso pakezo ndikuwuzani zikhale thandizo lalikulu, zisintha nyengo yanu komanso kena kalikonse kokhudza inu. Ndimati ndikuwuzeni zochokera kwa mulungu, zochokera kwa mulungu, zochokera kwa mulungu ndiye mayankho okhazikika. Alipo bena okondedwa atakumana ndi nyengo yosautsa, adayika maganizo awo, adadzipangira ma principles, adadzipangira njira zoti azitsatira, adzikirayikira zoti azichita, zimene zimalomoti zathandize kuchepetsa ululu umene akupanawo, zikungokwezerezaso chifukwa m'maganizo awo sadarume nchauta, sizochokera kwa mulungu. Mchimveke musiku lero ndikuwuzani zimene zingachiritse mtima wanu, zimene zingasinthe nyengo zanu, zimene zingakuthandizeni ndi zokhazo zochokera kwa mulungu. Ameni. Mawu a mulungu amene olengawa, ana a Israeli pa ulendobe achoka ku Igupto, athandizidwa ndi Ambuye, aoloka powuma pa nyanja, ali mkatikati mwa ulendo adakumana ndi vuto limene sinali permanent ayi. Akufika pamalo pamene panalibe madzi. Ili ndi vuto, ichi nchokhumudwitsa, ichi nchosautsa. Koma tamvani, atakumana ndi vuto limeneli, abale okondedwa akuyiwala zikulu zimene mulungu wachitira kale mbuyo.
eti kuyiwala zimene mulungu wachita kwa Igupto, eti kuyiwala kuti iwo aoloka powuma pa nyanja, akufika pona mawu kumuuza Mose, kodi iwe Mose tizimwa chani ife muno? Moti zimene matitengera kwa Igupto chidzafere kuno ife ndi ziweto zathu? Moti nzona zimene zizi? Inu ndimati ndikufunseni, chachikulu nchiti kuoloka powuma pa nyanja ndikukupatsani madzi? Moti mulungu amene adakwanitsa kupulumutsa miyoyo yawo ali ku Igupto angalephere kupereka madzi? Kodi mulungu amene mu usiku umodzi adagawa nyanja iwo nkuoloka powuma pa nyanjapo, kodi nkulephera kuwapatsa madzi? Okuti adankho zambiza chipongwe, yeti mulungu amadziwa kale za ulendo wawo onsewo. Umutu ndi mmene ambiriso akuchitira. Mulungu wachotsa kutali, mulungu wathandiza muzambiri, mulungu wasamalira muzochuluka, zodabwitsa zoti panopa ali ndi maumbono woopsa, koma pa chokhumudwitsa chaching'ono simmene athera mawu. Ine mulungu anditaya, ine mulungu alibe nane ntchito, mulungu amatene kulalata, ine kuchechi sindidzapita koso, chabwino sindikuchiona, thupi langa lavala mphutsi, diso langa silona chokoma, zambiri zokamba mbwerekete. Mwayiwala moti nzona zimene mulungu adakuthandiza nizija angalephere chichichi. Ndikuyankhula ndiwena pano amene mtima wawo ndi wosweka mu usiku wa lero, chifukwa chakuti china chake chachitikira. Funso langa kwenu lakuti moti mukuganiza kuti atatha kukuphunzitsani Yehova, atatha kukupatsani banja, atatha kukusamalira nakupulumutsani kuzochuluka, angalephere vuto limene lili pamaso panu ilili lingamlake? Takumbukani ndi mulungu amene namawu, kodi chilipo chondilaka ine? Amene moti angakanike zimenezi, moti nzothera mawu zimenezi, nzofika polalata zimenezi, moti nzofika ponyanyala usindidzapempheranso izizi. Moti mukuona mmutu mwanumo kuti m'manja mwa Yehova mulibenso yankho ndi thandizo la izizi. Adamuudzira Mose, adamuyankhula za chipongwe Mose, mpaka nakutsera pang'ono kumugenda miyala Mose. Ayiwala. Ndimati ndikambirana abale okondedwa, musayiwale msanga zimene Ambuye wakhala nakuchitirani. Tamtengani mulunguyi pa mawu ake, tamtengani mulunguyi pa zimene achita. Ndiye mwe uja adakuchita nkoni zokoma, ndiye mwe uja makhala mukumulalikira, ndiye mwe uja wakhala nakuthandizani mmoyo, sadasintha. Malemba akuti ali yemweyo dzulo lero ndi kunthawi zonse. Ndiye mwe uja adakuchitani zokoma, ndiye mwe uja amene wakumenyani nkhondo muli chete, sadasintha. Ayi, nyengo yisi kusintha olodontho pa moyo wake, mulungu akadali mulungu. Mwangothamanga kuganiza, mwangothamanga kuyankhula. Nthawi zinaso mwina vuto ndino amene mmafuna kuti moyo udzenda monga mmene mmaganizira, kuyiwala kuti Yehova ndiye injiniya wa moyo wanu, driver wa moyo wanu, akudziwa chimene akuchita. Adakati nyengo imene yakupezekani ilibe ntchito, ilibe mbewu yabwino yodzabzala mu mtima mwanu, sakadayivomera nyengoyi kuti ikupezeni. Ngati wavomera kuti ibwere, aliso ndi mayankho ake pa moyo wanu akuluakulu amene akuthandizireni. Amundimva okondedwa, achuti nkhani amfika kwa Mose. Mose akufusafusa, akuluakulu, nchifukwa chiyani mukangana ndi ine? Nchifukwa chiyani mukumuyesa Yehova? Akufusilanji funso limenelo? Approach imene anthu atenga, response yawo kuvuto limene labwera matters. Kuyembekeza kwanga sindinayembekeze kuti mutaona zazikulu zimene mulungu amachita, mukhoza kuchita izizi. Inde pali vuto, tivomere. Inde munafunika mubwere kwa Ambuye, tivomere. Koma mabweredwe sanafunika akhale opanda chiyembekezo monga mabwereramu, amwano monga mabwera nawowa, andewu monga mabwera nawowa. Ayi, munafunika mubwere ndi chikhulupiriro, munafunika mubwere ndi chiyamiko, munafunika mubwere ndi chiyembekezo kuti Ambuye tikukudziwani inuyo, ndinu mulungu odabwitsa, palibe chokulakani, ndinuyo amene mwationetsa zozizwa tili kwa Igupto. Takuonani mukutidutsa powuma pa nyanja, takuonani mukupanga zodabwitsa. Ndetabweratu ife ndi vuto ila madzi,
kodi mutitani Ambuye popeza yankho lathu ndi thandizo lathu ndinuyo, moti pothera pathu ndinu, tabwera kuno tudzapeza mayankho. I think Mulungu akadakondwera nawo bweza anena kuti anangawa afika pondidziwa kuti provider wawo ndine, abwera kwa ine ndi chiyamiko, abwera kwa ine ndi chidaliro, abwera kwa ine mopempha ndi modzichepetsa, sadabwere ndi mwano monga abwerera mu Yehova akadachita chokoma. Koma taonani sakutero ayi, akubwera ndi mtima wosweka, akubwera opanda chiyembekezo, akubwera mwa mwano akubwera ndi mawu akulalata zambiri zochitika. Machitidwe amenewa kunali ngati kumuderera Mulungu. That's why pa ndime yake ya namba 7 akuti ndipo iye anatcha malo amene Masa ndi Meriba chifukwa Israeli anakangana ndi kuyesa Yehova ponena kuti kodi pakati pathu pali Yehova kapena palibe. Maona action imene adachitayi kunali ngati kunena kuti Mulunguyo muti aliko kapena muti kulibe. Nanga chifukwa chiyani? Ngati aliko satipatsa madzi, ngati aliko yeti ndomwe waja amene apulumutsidwa kwa Igupto, ndomwe aja amene aoloka pouma ndi akafunsefunso limene sichipongwe kodi chomati kodi Mulungu aliko kapena kulibe. Inenso nkadafunsa kuti ndi ndani wakutulutsani kwa Igupto, ndi ndani wakuyendetsani paja pomwe pa nyanja, wafa kodi chautayi kuti mpaka na chifukwa mwasowa madzi ndiye mwachita kumpaketi rabofu kuti kulibenso Mulungu amene nchipongwe chabe. Nduti chani kwa inu kusweka kwa mtimaku ndi kuyankhula zonse muyankhulazi zikupangidwa translate kuti nchipongwe pamaso pa Ambuye popeza Mulungu iwo akhala thandizo. Masono approach yanu yobwera kwa Ambuye sinafunika ikhale imene yopanda chiyembekezoyi ayi, inafunika ikhale ya chidaliro ndi chikhulupiriro, yakudziwa ndi Mulungu osalephera, yakudziwa iye ndi akatundu, yakudziwa mpothera. Amen. Abusa zuwawa nchifukwa nutere koma sikunafunika mutero ayi, chifukwa m'manja mwa Mulungu mulikale mayankho avuto lanulo. Mafunso awa Mose akufunsa chifukwa sadayembekezere kuti awawa oti amuona Mulungu, amudziwa Mulungu akhoza kumutera. Inenso mbalikufunsa inuyo okondedwa, mafunso waso abwere kwa inu chifukwa nzosayembekezereka kuti inuyo mutathandizidwa ndi Mulungu mukhoza kumatulutsa zichewa zimene mulutsa lero pakamwa panupa malingana ndi nyengo zanu. Zosayembekezereka ata pang'ono moti zakusungunulani mpaka noyamba ochita mwano pamaso pa Ambuye zimenezi. Kodi siye mwe uja chauta okhala thandizo moyo wanu. Amen. Mose atachita izi akutenga right channel, akutenga njira yoyenerera. Bible kuti Mose adakapemphera, adakamfunsa Ambuye nyengo ilipodi sindukana naneso madziwo sunduwaona Ambuye nditani. Amen. Neri kukhala kwa ana Mulungu pamene akumana ndi nyengo ya mtundu wina uliwonse imene we know for sure sidzakhala permanent, ndiyofunika kugwada pasi ndi kupemphera. Amen. Verse number 3, koma anthu anali ndi ludzu pamenepo ndipo anang'ung'udza pamaso pa Mose nafunsa kuti kodi nchifukwa chiyani unatulutsa m'dziko la Igupto kuti ife ana bathu pamodzi ndi zoweta zathu tife ndi ludzu? Funso lowawa kwambiri kwa Mose. Tamvani Mose. Verse number 4, ndipo Mose anapemphera kwa Yehova pemphero lake lidali lotere: kodi ndichite chiyani ndi anthu awa? Iwo atsala pang'ono kundigenda ndi miyala. Omudziwa Mulungu amatere. Mose sakunena nawo mawu amwano ayi. Ndawulekera mavesi amwe amene kuti ndiwonetse kusiyanitsa pakati pa response ya anthu ndi mmene Mose adayankhulira osewa kuyankhula kwa Ambuye. Mose adapemphera, Ambuye madzi kulibe, tafika pano madzi palibe, inunso mukudziwa madzi palibe, nditani ndi anthuwa? Taonani akufotoza situation, iwowa aona ngati niyo palibe, ndi andiukira ineyo atsala pang'ono kundigenda ndi miyala, nditani? Akukamba ndi chikhulupiriro, akukamba ndi chidaliro,
akukamba kufunafuna yankho chitsogozo cha mulungu pa nyengo imeneyi, chifukwa payekha ngati munthu sakanatha kupanga provide madzi, akupita kwa amene akhoza kupanga provide madzi mnyengo yanu iliyonse okondedwa, imene inu yonge mulibe mphamvu yoti mukhoza kuchita panokha. Munafunika Ambuye akuthandizeni, therefore kunafunika kupemphera ndi kudza pamaso pake, kumfunsa Ambuye zandichitikira izi zimpange chiyani. 3-4 days still praying one prayer. Ndilana Ambuye pa izi, sindifuna ndikulakwireni ayi, sindifuna nsinde malingaliro ayi, sindifuna nkhale mkunja chifukwa cha nyengo iyi ayi. Ndipange chiyani? Patseni ineyo yankho, ndichite zimene inuyo mwanena. Kodi inunso mmatero? Mwatsoka ambiri step imene iyi amona ngati yochedwa yopanda pake, amangothamangira kuika zigezo zawo. Ine zatere munero ine ndidzitere apa, ndidzitere ndiyamba izizi, ndifuna izizi, moyo wanga undiuza izi, therefore mpanga izizi zachibwera mmakana apa ntere. Simungasove mavuto nokha ayi, mungompalamulaponso chauta. Tabwerani pamaso pake, tamfunsani iye akupatseni yankho limene lidzachiritsa mtima wanu, lidzakupatsani mathandizo, lidzasintha nyengo zanu. Zimapezeka m'manja mwa Yesu. Izi mutenga inuzi, izi munena kuti izi kuthandizanizi, izi mwachita kudzikira nokhazi, sizikupititsani patali. M'malo mokoza zionongere, tadzani pamaso pake, tamva nkoni mawu ake. Ndakakufunsani kuti kodi zimene muti mutsatazi adakuwuzani ndani? Because zimene mulungu wanena ndize zimakhala ndi assurance yakuthandiza. Yeremiya 33:3 malemba akuti ndilana ine ndipo ndidzakuyankha iwe, ndipo ndidzakuonetsa zinthu ndi zolakwika zimene iwe suzidziwa. Mose akuchita chimodzimodzi, analibe yankho m'mutu mwake, yankho adakalipeza kwa mulunguyo. Ameni. Tamvani, ni mulungu wathu ili wokondedwa, ndi mulungu wa malonjezano ake. Kamena kuti undirane ine ndipo ndidzakuyankha iwe, amayankhadi. Atafunsa chotere, Yehova akuyankha pa verse number 5. Yehova anati kwa Mose, pita patsogolo pa anthuwo, tenga ndodo imene unamenyera nyanja ya Nailo pamodzi ndi akuluakulu ena a Israeli ndi kunyamuka. Ine ndidzayima patsogolo pako pafupi ndi thanthwe la ku Horebu. Ukamenye thanthwelo, madzi adzatuluka kuti anthu amwe. Amene. Yehova akupereka yankho. Ndekuti nyengo iyi amayidziwa, sidambalalitse ayi. Mose akumaliza kupemphera, mulungu akupereka yankho. Tamvani, mulungu akuti ndondomeko yakuti mumwere madzi pano ndi yotere. Ndekuti yankho linali ndi mulungu, sinali m'mitu mwa anthuwa. M'mitu mwa anthuwa munali kulalata mwano ndi makani, koma yankho lakuti lathandize lidali ndi mulungu. Ine ndimati zimene zikuyenda m'mutu mwanuzo zikuyenda m'mutu mwanu kamba ka ukali, kamba ka kukhumudwa, kamba ka mwano ndi kufoka kwanu. Koma pamene mudzatenga mawu ochokera pa mawu a mulungu, pamaso pa mulungu, pa mpando wa mulungu, mudzathandizika. Mulungu akumpatsa zoti achite, tapita ndodo yakoyo ukapange izi, ndipo achita kumulonjeza kuti ineyo ndikakhala pamwepo, kunena kwina ndikachite ndine, ndikatsegula thanthwe lolenga ndekha, ndikudziwa kuti madzi amene mumwe pano sali pa nthaka kale ayi, mumwe madzi amene ndidakusungirani mu thanthwe, nde nthawi yake ndinoyi kaya ndikakutsegulireni thanthwelo kuti mumwe. Zina simukuziona, zimene ndi thandizo lanu simukuziona, zili ngati zobisika panopa, koma Yehova ali nazo kale ngati zanu. Therefore kungoyankhulaku ndikuwuzani, kungokuonongerani zambiri, mayankho a zimenezi ali ndi mulungu. Ndipo mulungu ali nanu limodzi. Kodi mulungu ali ndine kapena mulungu palibe? Ndatani? Zonsezi munkamba chifukwa choti nyengo iyi akuopsani, koma Yehova ali pomwepo. Ameni. Chotsiriza ndi chabalo kondedwa, mulungu akakuyankhulani kuti chitani ichi, ndizikhale yankhulano. Kaya sizikumveka, kaya maso mwanu simudazionepo, nzofunika kuti muzichite, chifukwa mawu ena aliwonse ochokera mkamwa mwa Yehova amakhala oona ndipo amatheka. Mulungu sadanamepo ndipo sadzanama.
ndipo chimene wanena chidzachitika. Palibe chimadayankhula chimene sichingachitike zosatheka. Mose atachita zimenezi, ukulu wa Mulungu udaoneka. Motero Mose anachita zimenezi pamaso pa akuluakulu a Israeli. Atachita zimenezi, what come next? Madzi anabwera, bata lidabwera. Inali nyengo ya kanthawi kochepa imene yankho lake lili m'manja mwa Mulungu. Mulungu akakamba kanthu chitani. Kuchitidwa kwa zimene Mulungu anena kumathetsa nyengo yanu. That's why ndikuti nyengo zanu zowa nzakanthawi kochepa, osithetsa ndi Ambuye. Temu nyengoyo idachire Mulungu amafuna kuti anthu apemphere, amfunse, tajama pano Ambuye titani. Mulungu anena okay, mwafika pano, madzi anu amene mumwe ali muthanthwe. Mose atachita izi, bwezi kulibe zoti adanyoza anthuwa. Ndi moyo wanu sudzayendera maganizo anu pakena kalikonse, pena muzijamako mukajama pempherani. Ambuye nditani apa. Yehova namatitsogolera, tikamati timatsogozedwa ndi Mulungu, kaneke nkuti tikafika pochitika kakasi timabwera kwa Iye atiunikire natithandiza. Osamatsogoza maganizo anu okwiya, olalata, okhumudwa. Idzani kwa Ambuye akupatseni yankho lenileni limene likhoza kuchiritsa kena kalikonse kosungunuka mu mtima mwanu, nakupatsani chiyembekezo. Nkulauka kutsogoza maganizo anu. Pempherani kwa Ambuye Yesu. Moti ndikuyankhula pano mu nyengo yanu imene ikukupatsani kusisima, ikukupatsani misonzi, yakugwedezani m'malo moti tidzikondwerera pa 24 enanso koma akhumata kwambiri mitima yawo ndi yosweka.